إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى الشيخ سالم ابن سمير الحضرمي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين amin. Kemudian kita melanjutkan kembali mutalaah kitab kita, yaitu halaman 26, yaitu tentang syarat-syarat sembahyang. Nah, jadi perlu kita ketahui bahwasanya syarat sembahyang ini harus terpenuhi sebelum kita mengerjakan sembahyang. Nah, jadi harus tahu kita tuh nangaran syarat. Kalau kena ada ujian nasional ya, kalau apa itu syarat sembahyang, atau cucu kena menakuni lawan kai, kai aja. Apa gerang nangaran syarat-syarat sembahyang nenginto jar kai kadu usah betakun gin ketinggian cuy ilmunya. Kada tahu kainya kada tahu juga. Jadi syarat sembahyang itu harus terpenuhi sebelum kita mengerjakan sembahyang. Itu syarat ngarannya. Belain lawan rukun sembahyang. Kalau rukun sembahyang itu menggawinya di waktu ketika sembahyang. Mulai takbiratul ihram sampai salam, nah itu rukun ngarannya. Tapi kalau syarat itu harus terpenuhi sebelum kita mengerjakan sembahyang. Nah, jadi kalau satu syarat saja kada terpenuhi, maka kada sah kena sembahyang kita. Nah, jadi ini perlu benar kita tahu tentang syarat-syarat sembahyang. Faslun syurutus sholati tsamaniyatun. Taharatul hadasaini wa taharatu anin najasati bisawbi wal badani wal makani wa satrul aurati wastiqbalul kiblati wa dakhulul waqti. Jadi ini satu pasal pada menyatakan syarat-syarat sembahyang ada 8. Nah, jadi wajib kita tahu nang 8 ini. Nomori pian situ seorang itu kada benomor situ ya kala. Yang pertama yaitu suci dari kedua hadas, baik itu hadas besar ataupun hadas kecil. Arti hadas besar, kita itu tidak dalam keadaan junub. Nah, itu ngarannya suci daripada hadas. Nah, jadi pilihannya imbah bangun guring tuh subuh, apalagi imbah malam Jumat, jangan langsung aja sembahyang dulu ya kala. Ingatkan dulu malam tadi nih ya kala.
Apalagi jadi imam misalnya, langsung aja wudu. Padahal imbah betinju malam tadi misalnya. Nah, maka kada sah kena sembahyang. Langsung aja imam wudu. Langsung kalanggar jadi imam. Nah, jadi ingatakan dulu tak. Sebab syarat sembahyang itu harus suci daripada hadas besar. Artinya dalam keadaan berjunub. Kada berjunub. Kemudian lagi suci dari hadas kecil. Arti suci dari hadas kecil itu kita itu kada batal wudu. Nah, ya kah? Keterangannya tuh. Suci daripada hadas kecil kita itu kada batal wudu. Misal apabila kita hatan sembahyang misalnya takantut misalnya ya kala, dan kita mencium baunya, kemudian jadi kita yakin benar aku nih kada batal wudu. Nah, ini kada pintar ngaruhnya ya kala. Amun nyata-nyata takantut sudah baunya mencium berarti batal sudah wudu tak. Nah, itu yang pertama ya kala. Kemudian yang kedua, syarat-syarat sembahyang yaitu suci dari najis pada pakaian. Nah, jadi di pakaian itu artinya apa aja nang kita bawa sembahyang, baju nang kita bawa sembahyang nih, maka wajib dalam keadaan suci. Kalau pang misalnya baju jenang suci kada harus berataan. Ya kalau lakian kupiahnya, bajunya, tapihnya, selawar katoknya, atau selawar dalamnya wajib dalam keadaan suci. Karena apa aja yang kita pakai bawa sembahyang itu wajib dalam keadaan suci. Kemudian suci dari najis pada badan. Ya kah? Nah, wajib juga itu suci. Suci dari najis pada badan. Arti pada badan itu dari ujung rambut sampai ujung batis itu wajib kada ada najis di awak kita. Misalnya tahe cacak kah gugur hatan sembahyang misalnya akbar. Apabila tahe cacaknya ningintu basah, misalnya basah nih gugur, maka batal atau sudah sembahyang kita. Sebab tahe cacaknya nang basah. Tapi apabila kita haratan sembahyang gugur misalnya tahe cacak, tapi tahe cacaknya itu nang karing, maka masih kada batal wudu kita. Tapi dengan cara nih dikibah kayak ini aja. Nah, ya kah? Tak gugur misalnya kibah sudah jangan dijumput. Nah, amunnya tak gugur tahe cacak misalnya di sini. Tahe cacak nih ya. Lalu dijumput, dibuangnya, maka batal sembahyangnya. Nah, itu hati-hati ya kalau lah. Nah, jangan dijumput. Atau apalagi yang ada di awak kita, kuku kita misalnya ya kalau hirang benar misalnya nih. Lawas benar ada beberasih kuku. Sehingga kada sampai banyu misalnya ke dalam kuku kita nang hirang tadi, maka kada sah juga sembahyang kita. Mun betapalan hirang misalnya nih kotoran kuku ning itu menghirang lalu tabal, maka itu pun juga kada sah sembahyang kita karena wudu kita kada sah. Nah, itu diantaranya lah. Nah, jadi bilanya karena tahi cacak gugur di kopiah misalnya hatan sembahyang boleh miti ke atas cacak nah kayak apa caranya gugurakan kopiahnya pacul kopiahnya. Atau misalnya hatan sembahyang pian
kesurupan misalnya ya kalau kayak ini nah. Gugur teh cacak di sini basah misalnya menyenang karing gak jadi kibah. Tapi amun nyenang basah paksa pian pacel. Wajib tuh jadi pacel. Sebab bila nyata bawa sembahyang kada sah kena sembahyang. Ya kah itu nang bagi nang baselendang beseruban toh. Ya kah? Kayak itu tuh caranya. Nah amunnya tahe cacaknya di ujung sajadah sini pun nggak ada jadi masalah. Ya kah? Tahe cacaknya di ujung sajadah juga. Atau tahe cacaknya di bawah sajadah. Tapi sajadah kita karing juga. Nah itu kada apa-apa juga. Nang kada boleh ning itu tahe cacaknya basah, sajadah kita basah kemungkinan tambus. Nah itu berbahaya tuh. Nah asal jangan apa sajadahnya basah aja walaupun ada tahe cacak di bawah sajadah tapi sajadah kita karing maka kada apa-apa itu. Nah itu perlu tahu kita ya Allah. Nah kemudian lagi suci dari najis pada tempat. Nah arti pada tempat itu yaitu waktu kita beraktivitas sembahyang neng itu nah wajib tempatnya itu suci. Nah, jadi suci pada tempat artinya aktivitas waktu kita mengerjakan sembahyang itu tadi wajib dalam keadaan suci. Misalnya haratan berdiri wajib kita kada yakin kada kena najis. Waktu ruku misalnya nih, ya kah? Waktu kita i'tidal kada kena najis. Tapi kalau di hadapan Jepang misalnya masih kawa kalau lah misalnya nang kayak ini nah misal kayak ini contoh ya kalau ditarik hatan sembahyang misalnya ya kalau ini sembahyang nih tapi teh cacaknya gugurnya di sini aja kira karena kada kana berarti kada perlu batal tahu aja sujud nah duduk masih kada kena juga ya kalau waktu kita sujud bang kada kena juga sebab teh cacaknya luput juga kada jadi masalah. Nah kecuali teh cacaknya nih di sini misalnya ya kalau nah nih di sini maka bi imaman nah pulang hendak teh ke sini kawan PRT misalnya di ke sini kita singgol ke situ bisa sarik PRT bungolnya aja PRT nih menyinggol ndak sebelah sini Amang Yanto misalnya sedangkan cacaknya misalnya di sini nah paksa ibu batal tak. Tapi kalau sorongan bang masih kawal lagi kita nang balik tapi jangan sekali-kali aja misalnya di situ teh cacaknya di sini misalnya ya kalau lah nah caranya sekali dulu ke sini begana dulu betul ke sini pulang sekali begana pulang ini mau sembahyang sorangan masih luput ya kalau masih kawal lagi kita nah lepasnya namun sembahyang sorangan membeli imaman sari kurang kajal-kajal. Nah itu jelas kah nah jadi suci daripada najis daripada tempat itu artinya suci di waktu kita beraktivitas. Nah, kemudian lagi yang ketiga syarat-syarat sembahyang ketiga menutup aurat. Nah, menutup aurat. Jadi aurat laki-laki itu di atas pusat di bawah lutut itu aurat laki-laki. Jadi boleh hela lakian misalnya pian sembahyang basalawar katok aja. Ya kalau sembahyang yang penting tak tutup pusat, tak tutup lintuhut sini, soh aja sudah. Ya kah bagi lelakian. Coba-coba ya sekali kena jadi imam lah di sini. Ya kalau iya basalawar katok aja. Jadi bila ada yang membahas, weh itu salah jana berarti kada belajar tak. Tapi pian pulang kada pintar jadi imam peselawar katok. Walaupun hukumnya sah ya kalau cuma orang nang melihat kada nyaman. Nah, jadi aurat laki-laki itu di atas pusat dan di bawah lutut. Kemudian aurat perempuan seluruh badan
ketikanya sembahyang, kecuali muka dan telapak tangan. Nah, jadi bebinian di waktu inya sembahyang tadi nang boleh tabuka itu muha, wilayah muha, dan dua telapak tangan aja. Jadi bebinian di waktu inya sembahyang kada boleh rambut pun sehelai kada boleh keluar. Apabila keluar pak rambut bebinian tadi sehelai, maka batal tak kada sah sembahyangna. Nah, jadi orang bahari itu apik kalau orang bahari betelekong sembahyangnya kalau sekira-kira rambut tadi kada kalau keluar. Atau bebinian misalnya, ini bebinian tanggalnya sedikit menutup auratnya. Di waktu inya sembahyang tadi, lengan bajunya nih ini nah, tak ulur. Nah, batal aja tak. Sedangkan batas bebinian, itu wajib nih, lengannya nih ini tak tutup. Lengan bajunya nih ini nah tak tutup. Nah, makanya pun orang bahari, ada kakaitnya ya kalau ada pakait kayak itu nah sekira-kira waktu inya takbir tadi kada tak ulur kayak ini, kalau inya tak ulur kayak ini maka kelihatan lengannya bebinian tadi, nah maka kada soh sembahyangnya. Nah jadi harus piset nih ini atau dikimai kah atau orang bahari pakait masih lah pakait itu PRT. Hah, kadang-kadang ada lah, tak kadang-kadang kada ada lah. Nah, sidin berjualan jadi kau dia takoni minum aja dulu nah. Nah jadi ya PRT tadi sidin berjualan mukana terkadang tangan ini ada nang ada kakaitnya, bila kada ada kakaitnya tuh hati-hati pian harus kuat nih ininya nih nah jangan sampai tak ulur kayak ini. Mun ada kakaitnya itu kebiasaan nyaman ya kalau orang bahir itu kada mau tak ulurnya ya kah. Nah atau bebinian jangan sampai juga mukananya tadi gantung, mun lalakian kada bapak nah angkat pulang nah gantung kayak ini nah ya kah kelihatan betis. Kalau gantung kayak ini ya bakaus betis saya tambahi pulang misalnya ya kah. Nah jangan gantung harus tertutup bebinian tuh harus tertutup, jangan gantung kayak lalakian nih jangan. Kalau gantung kayak ini kada sah kena kecuali ditambahinya dengan apa tadi kaos batis. Nah itu aurat bebinian tanggalnya sedikit ya kalau. Nah atau pulang bebinian nah boleh ingat kebiasaan karena tuh ada nang belurus lah, ada nang babelah. Nah waktu nang babelah tadi bilanya nang babelah otomatis kena tuh harus balapis pian, sebab waktu mengangkat takbir tadi bisa angkat kan ini ya kalau. Nah kelihatan kena aurat jadi dilapisi kalau mukananya tadi bebelahan. Tapi kalau nang belurus itu aman sahaja. Nang bebelahan nang itu nang berbahaya. Nah itu bebinian tanggalnya sedikit menyelalakian tanyaman sedikit sembahyang. Ih. Kemudian lagi syarat-syarat sembahyang yang keempat yaitu menghadap kiblat. Nah, menghadap kiblat. Kebiasaan menghadap kiblat ini apabila menghadap kiblatnya wajib menghadap kiblat mulai kita takbiratul ihram sampai salam wajib. Nang mana menghadap kiblat dada nih nah. Dada. Kebiasaan nang orang tasalah tuh haratan salam. Nah jadi haratan salam tuh nah hati-hati bener lah. Dadanya ya kalau jangan berumpat. Nah, waktu kita salam tadi, nang bagarak ini nih, hulu aja. Misalnya, Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi.
Jangan umpat bergerak. Yang salah tuh kayak ini kebiasaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tak kasih ini kiblatnya dah. Maka batal tak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kalau tak kasih itu pulang. Padahal yang disuruh bergerak tuh ini gulu aja. Bagus saja Tuhan mau ulahkan engsel gulu sudah. Itu yang digunakan. Nah, jadi syarat sembahyang yang keempat yaitu menghadap kiblat. Wajib menghadap kiblat mulai daripada takbiratul ihram sampai kita salam wajib. Amunnya mata pang jaharatan sembahyang tadi liar kasih to kemari, nah itu makruh. Jadi ya kalau asalkan dadanya ya, jangan kasih to kemari. Cuman yang sunnahnya sembahyang itu mata kita tadi menghadap ke sajadah, ke bawah saja, ke bawah sajadah. Nah, berapa puting sudah tak? Keempat menghadap kiblat. Nah, jadi menghadap kiblat untuk orang di Makkah, ini bagi orang yang di Makkah lah. Bagi orang yang di Makkah, inya wajib apa menghadap kiblatnya tuh menghadap Baitullah, sebab ini melihat langsung. Atau orang yang di Makkah tadi melihati, maumpati kepada orang yang melihat Baitullah. Nah, itu pun sah juga. Walaupun inya kada melihat Baitullah, banyak mana jemaahnya misalnya, tapi nya miitihi orang yang melihat Baitullah, maka sah juga. Adapun kita yang di Indonesia ini cukup maumpati langgar, cukup maumpati masjid. Nah, itu cukup itu aja kan. Nah, adapun menghadap kiblat ini ada ke aplikasinya Bu Yawe ini? Ada kalau di HP itulah. Nah, itu pian buka aja tuh menghadap kiblat tuh ada di aplikasinya weh ini. Kadang ngalih lagi atau nang kadang ngalih lagi kayak ini aja. Nukar menulun rancak di aplikasi ngalih nih nang kayak ini nah. Kompas. Nah, kada betah lagi nah. Ada serpasnya apa ke sana. Nah, nukar Kompas 5.000 aja sebuting ini ya kalau ada betetahan lagi nah. Sebab bilanya kita wajib menghadap kiblat nih kalau kita di Indonesia ini itu batasnya itu harus lebih 50% kita yakin. Harus yakin 75% kah? Kalau kita yakin di bawah 50% kita yakinnya, maka kada sah sembahyang kita. Nah, ini perlu juga menghadap kiblat nih ini. Sebab ulun bisa sembahyang di rumah orang lah. Di rumah orang. Cuma kada mungkin orang tuh sembahyang aja bang juga kada boleh juga ulun sangka jahat. Sembahyangan maghrib lawan anak-anakan nih. Allah suntung salam. Rupanya ini bisi aplikasinya tuh Bu ya. Ada bisi aplikasi tuntung salam. Manja. Kayaknya kita ini terbelakangi kiblat aja. Diitihi, kayak paman, nah cukup kada sah kita bahasa ya, bilang sembahyang paksa bahasa. Sebab menghadap kiblatnya hukumnya wajib. Tapi kan dua nih bang, ulun memadahkan orang tuh kada sembahyang ya kalau hanya orang tuan rumah aja bang, ampak kasih itu aja, ampak kasih itu. Kami buka aplikasi kiblat, sekalinya membelakangi, nah maka wajib ulang. Nah, jelas kah? Nah, atau diisi ini nah, kompasnya biar nyaman, bawa kemana-mana kada betakon lagi hendak sembahyang. Ulun bawaan terus di tas nih. Murah aja kalau ulahan nagaga kah. 5.000 sebutingnya kalau. Nah, berapa anak sudah? Kemudian lagi yang kelima mengetahui waktunya. Nah, syarat sembahyang mengetahui waktunya. Nah, ini pun harus yakin kita 75% masuk waktu. Kalau masih 50-50, 50% aja masuk kah kadakah? Masuk kah kadakah? Nah, itu kada sah lagi.
harus 75% yakin masuk waktu. Maka wah ini nyaman aja aplikasinya aja ya kalau lah di Google bu ya lah. Kalau kita buka bulan September misalnya 2024 tak buka sudah bertahan ini. Jadi kita perlu ngalih-ngalih lagi wih ini nyaman benar sarapannya di HP sini. Apalagi wih ini HP ada, jam ada ya kalau nyaman aja tuh insya Allah mengetahui masuk waktu nih. Jadi jam ujar guru baharilah menyawa jisidin hendak nukar jam niatnya hendak mengetahui waktu sembahyang. Maka selama itu juga ikem berpahala nukar jam tadi. Jadi bagus saya hendak nukar jam artinya bukan hendak agak aja tuh. Nah, jadi niatnya nukar jam tadi sok sekira-kira mengetahui masuk waktu sembahyang. Jadi berpahala jadinya kita nukar jam tadi. Nah, jadi yang kelima syarat-syarat sembahyang tadi mengetahui waktu sembahyang. Yang keenam mengetahui keparduan rukun sembahyang. Nah, maka wajib kita belajar rukunnya. Ya kah? Mengetahui yang keenam syarat sembahyang mengetahui keparduan rukun sembahyang harus tahu nang mana nang rukun, nang mana nang wajib. Ya kah? Kemudian yang ketujuh tidak menganggap fardu dari setiap fardu sembahyang sebagai sunat. Harus mengerti dengan jelas antara yang fardu dan yang sunat. Jadi harus kau membedakan. Ya kah? Nang mana nang fardu, nang mana nang sunat. Misalnya jurang surah Fatihah nang itu fardu kah sunat kah? Wajibnya tahu menjawab tuh abisannya. Bilanya kada tahu kada sah tuh sembahyangnya. Wajib jadinya ya kalau ditakoni orang pulang jurang doa iftitah tuh sunat kah fardu kah? Sunat jadinya. Nah, itu berarti sah tuh sembahyang orang tuh sudah karena kau membedakan. Nah, apabila nang sunat inilah contoh orang nang makal nih. Apabila nang sunat dikiranya wajib, itu sah sembahyangnya. Inya kayak ini aja borong jar orang sembahyang tuh mulai takbir sampai salam apa hukumnya? Wajib bertaan jadinya habisnya. Fatihah wajib, doa iftitah wajib juga aja. Kenapa jadi sah? Karenanya kedua ini meninggalkan kala. Nah, jadinya borongnya wajib bertaan. Dan apabila yang wajib dikiranya sunat, maka kada sah sembahyangnya. Misal ditakoni orang, ujar orang salam nang pertama tuh wajibkah, sunatkah? Jadinya sunat aja itu jinya. Salam pertama tuh sunat aja. Nah, maka kada sah tuh. Atau ditakoni orang niat di waktu sembahyang tuh ya kalau sahaja aku sembahyang fardu zuhur misalnya di dalam hati. Nah, niatnya yang itu wajib kah, sunat kah? Oh, itu sunat aja jinya. Nah, kada sah tuh sembahyang orang tuh. Tapi kalau diborongnya gawian sembahyang mulai takbir sampai salam itu wajib jadinya, maka itu sah. Itu beborong ngarannya. Ya kan beborong pintar ngarannya nya itu. Pintar ngarannya. Cumanya kada kau membedakan. Kemudian yang terakhir syarat sembahyang yang terakhir menjauhi setiap yang membatalkan sembahyang. Nah, jadi kebanyakan yang membatalkan sembahyang ini yang kada tahu yang kebanyakan itu tuh batuk. Nah, itu batuk tuh. Padahal batuk, apabila batuk itu kecuali kada kawal lagi menahan, boleh kita batuk. Padahal ini waktu kada sembahyang tadi kada ada batuk. Cuma anehnya bilanya Allahu Akbar aja. Bismillahirrahmanirrahim. Padahal kada ada batuk lah. Tapi hendak sembahyang lalu batuknya batal tak. Ada kalau kita mau bati imam itu mau palakah kita. Sebab ada batuk, pindah kada ada batuk tadi. Cuma waktu hendak sembahyang lalu batuk berdehem-dehem lagi. Allahu Akbar aja.
Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kecuali kita kada mau menahan lagi. Gatal, karena butuh rakungan dah. Boleh bedehem. Nah, apalagi kebiasaan yalah nang membatalkan sembahyang nang banyak ada tahu tuh. Ketika rokok ya kala. Nah, padahal waktu rokok itu wajib begana. Misalnya lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, jangan beunggat. Nah aja. Batal aja tuh. Ya kah? Harusnya begana. Allahu Akbar. Nah, begana kayak ini. Dan di antaranya lagi iktidal kebanyakan iya juga. Sami Allahu liman hamidah. Nah aja. Batal aja tuh. Di sini 2 tambah 2 berarti berapa tak? 4. Sedangkan 3 kali begarak hukumnya batal. Maka bilanya kada belajar saya bujur. Sami Allahu liman hamidah. Nah, jadi nang bujur tuh badannya aja. Sami Allahu liman hamidah. Nah, begana. Nah, itu kebiasaan tuh lah. Nah, kebiasaan yang orang kada tahu. Cuma kita kaji juga apa-apa yang membatalkan sembahyang ada juga di sini. Insya Allah pulang ya Allah. Wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. من يا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة بخير ولطف وعافية وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.